Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di channel Binky Armino. Apa itu? Cobain dulu. Enggak. Kenapa? Cobain dulu. Belum makan kan. Iya kan Binky belum mamam. Cobain. Itu Ini papa. itu mau itu. Enak banget. Enak banget kan? Betulnya makan telur. Makan telur ya udah. Ya Beda. udah. Binky lagi sakit ya. Apa yang bikin Binky sakit apa? Lemes. Binky flu dan batuk. Badannya hangat-hangat ya. Oh, pusing guys. Binky. Doain ya guys, biar Binky cepet sembuh. Binky mau main ya. Mau main apa Binky kalau udah sembuh? Susu yogurt. Oh itu mah makan susu, minum susu sama yogurt. Pusing nggak? Enggak. Enggak. Binky udah berapa hari ya? 2 hari guys di rumah aja. Pusing. Binky badannya anget. Apalagi rasanya? Lihat apa sih? Kakak siapa tuh? Kakak siapa ya? Nggak tahu papa. Ya kemana kakak? Sakit. Pertama mama Nopi sakit ya. Lalu Ade Bayi, Ade Aisyah. Lalu Binky. Terakhir Mana kakak? apa nih? Kakaknya nggak tahu kemana. Tuh om. Ya, maaf ya guys, Tuh kakak. tidak ada video Binky nih beberapa hari.